spekuleerida , kui siin Grigori Ošenkov on ka avavile andnud , siis Tammeka tõenäoliselt veidi konservatiivsemalt seksib päris ohtlikult oma kasti läheduses sööduga . ja võetakse maha ja tuleb 11 meetri karistuslöök . Grigori Ošenkov , kes on liigas kõige enam penalteid andnud , 8 tükki , see on nüüd liiga hooaja 9., mille ta määrab . ja Tammeka on viimastes mängudes päris palju saanud 11 meetri karistuslööke , nii et tegelikult nüüd võiks öelda , et nüüd on Ošenkov loo andnud . Mätas Järju . ja kindlalt võrku , Järju läheb küll õigele poole , aga 11. minutil penaltist Kevin Mätas , hooaja 6. värav . Tammeka kõige resultatiivsem mängija Premium liigas viib külalised juhtima . jah , Tammeka jaoks tõepoolest noh , olukord läks tunduvalt Paidel liigi värav leida . Erol annab madal natukene , aga oli värava eest pall ja see on võrgus . ja meil on 16. minut ja 1-1 on tablool . pall on Frolovi käes , vaatame , esimese hooga ei näinudki , kas oli tema see , kes selle palli võrku toimetas , igal juhul selline madal pall sinna ette posti ei saanud Tammeka mehed seda klaariks . ja näidatakse meile Siim Lutsu . tundub jah , et kui kordust näeme , siis kinnitame üle . keskväljale kinni . Olof tõuseb . ja sealt tuleb nüüd madal pall sisse ja siit tuleb veel Lutsule ette ja 2-1 . ja 2-1 . Siim Luts ka , hooaja teine värav . 53. läbi aegade tal Eesti kõrgliigas 237 mänguga . nüüd Tammeka ikkagi ise ehitas endale või natukene lasi jalga selle sellise kõigutamisega seal kaitseliinis ja nagu siin enne sai ka tähelepanek tehtud , et kui näeme siin kordusest . ja õnnestub Lutsul keskele anda ja juba läheb ta ise rünnakule . nüüd mängitakse Möölile ette , Möölil võimalus , 3 . see on 3 , 27. minut ja Mööl , kes siin natuke aega tagasigi väravani jõudis . siin muidugi tasuks üle vaadata , kindlasti vaadatakse , sest iga värav olukord nii-öelda algusest peale vaadatakse , et siit Uljanov hoiab näost kinni ja esmapilgul tundus küll , et Luts läks lahtisema käega Uljanovile näopiirkonda , mis on ilmselge viga , nii et . see on natukene juba hilinenud . aga siit Luts saab . ja joone peale Mägimets oli tegelikult peale löögi oht . selline värav . Karl-Robert Mägimetsalt selle hooaja esimene värav , liiga Premium liiga esimene värav . see oli uhke löök . no mees sai sättida , vaatame seal õige pea näeme seda Kaunitari kordusest ka mängiti . nüüd oli Paide natukene , vaatame , et seal mõned mehed on seljaga alles , ootavad , et millal see nurgalöök hakatakse sinna kasti panema . Adebayo läheb palli juurest ära , Uljanov . ja sealt läheb löök tööle . mis mängu me vaatame ? 39. minut , 3-3 . poolajaga 6 väravat . palju õnne Eestina . Eesti rahvale ikka täie raha eest . üks kaunim kui teine ja nüüd on Tammeka pingil näod ikkagi väga naerul , kui siit näeme siit 26-27 meetri pealt , noh . ei oskagi midagi öelda , siit väravai otsa võiks nagu vaadata , et kui löök nii kaugelt tuleb , et siis värava keskele . ja siit veel nüüd ikkagi Ošenkov fikseerib selles olukorras tundub vea , aga kollane kaart ka . no ikka paistab , et penalt . penalti jah siit... , järjekordne , aga vile kõlas . ja 53. minutil Herol viib Paide liini ja meeskonna juhtima . selle hooaja teine värav Herolilt . ja Tammeka saab jälle hakata taga ajama . jah , no oleks siin teistsugune mäng , siis ütleks , et vaatad , hoidke nüüd seda eduseisu kinni , aga täna on meil . veel 16 peal söödetakse , Frolov , Mööl , suluseisu ei ole . keskele sööt ja kui kaunis , kui kaunis , see on viies Paidele Herol . teise poolaja mõlemad tabamused on tema nimel . vaata , et lõpuks võtab võib-olla mängu parima auhinna veel ära , sest ka nurgalöögi ju tegelikult Paide 1-1 väravale andis tema . jah , ja nüüd on omakorda väga põhjendatud Martti Päht seal omadega väga kuri , sest et noh , sellele väravale eelnes see olukord enne , kui see tsenderus Herolini läks , et näeme siin uuesti , Frolov vaatab . kõrval on Mööl ja keegi talle peale ei lähe . 3 meest , 2 meest . keda tuuakse väljakule võib-olla teisel poolaajal , et muutusi veel sisse tuua . Viidasele natukene pall jääb selja taha .
jäi ka terava nurga alla. Veel on Eroli võimalus. Kübara trikk. Mergitatakse Kübarat siin vähem kui 20 minutiga teisel poolel ja tõepoolest suurepäraselt on Paide ära kasutanud neid võimalusi, mis neil siin teisel poolel on tekkinud ja natukene Tammeka kaitseliinis sellist, noh, ei tea, kas väsimuse märke või ebakõlasid on olnud ja oskuslikult on ära kasutatud kõik need momendid siin. Ja Viidasel tundus, et see olukord juba natukene luhtub, et 8-3 vastu jäädakse, aga õigel ajal läheb sööd sinna väravaette liikunud Herolile ja tosina minutiga Herol teeb siis... Kella. Paneb vile suhu ja Paide linnameeskond tõepoolest selle tormilise kohtumise teise poolajaga ja suuresti Herol Riibergi abiga tema väravatest, tema kübaratrikist.